everyone! So, day 4 na po namin dito sa US. At hindi pa kami naka-adjust. Jet lag pa din. Kaya maganda yung weather today. Kaya we decided na maglakad-lakad dito sa park para maka-help. Lalong-lalo na sa twins at sa akin. Kasi kapag umaga guys, is tulog kami. Tapos pag gabi, gising. Yung kambal natutulog. Mga nasa ano na, 3 or 4. You go there. Go. Yun. Katapos lang ang work ni hubby. Work from home siya today. Kaya we decided to punta dito. Hala, sige. Sige, Ike, Ike, Ike. Shh. Ike. Marag. Tingka, Ish. Sige, Ish. Hindi na to. Dari lang balik. Ishmael. Sige. The way Ike walks. May nga diaper. Si Ike ginasipon siguro sa medyo malamig kasi. Lala dun sa bahay. At ang mga birds, ala. Sige. Malapad ang lawak ng park nila dito. Ito ata yung pinakamalawak na part na malapit sa bahay. Ike! Ike! There you go, hello? Sige na. Oh. Oh, no. Nung first day namin dito, pumunta kami ng Filipino store para mag-grocery. Tapos, pumunta kami ng mattress store. Kasi bumili si Habi ng bagong mattress na king size dahil ayaw namin na yung twins separate kapag natutulog. And then second day, tulog lang. Third day, tulog pa din. Ngayon, fourth day na. Hala. Hala, sige. Ish! Ish! Yeah. I'll go with Ish. Anak, may bird. Anak, oh. Ish. Ato, oh, may pispis. Tawa pala. Ishmael. Ishmael, may pispis. Ato. Hala, nag-fly ng pispis. Sige na. Para na-enjoy nila yung park. First time nila na pumunta ng park. O, sige, walk. Ish! Yes, Ishmael, protegin eh. Sige, maniwang nila papa daw. Ishmael! Ike! Ike, what are you doing? That's Ish. Si Ike nahadlok. He's scared. He is scared. Enjoy ang kapid. Ish! Come here, anak. Dali, di. Dali na. Ish! Uy! Uy!
Uy, uy. Dali. Dali. Dali kay mama, dali. It's okay. Oh, God. Hmm. Ike, slowly. He's scared to get down. Come here na. Nahadlok na siya manaog. Follow your brother. Follow sa brother. Langga, Ishmael, langga, it's okay. Just get Ishmael. Okay, he's back. Slowly lang, slowly. Slowly. Good job, anak. Hinahinay lang. Dali. Nahadlok siya kay daan na siya muna kadus mo. Dali na. Dali na. Dali, slowly. Come here. Hello. Slowly lang. Slowly. Maraming ano dito, mga bata na naglalaro naman. Yan siguro after school. Sige na, Ike. Play na. Sige. Hold tight. Babe, bring Ish in the other side, please. Okay. Ish. Sige, Ike. Sige na. Sige na. Ginasipon si Ike. Ride na. Gapangita na siya. Hala, dara ka lang. Na, sige. Bye-bye.